Sebastian, eitt stig, það hjálpar, en ég veit að þú vildir fá bæði stíð. Ég vildi bara fá bæði stíðina því að mér finnst við bara eiga að vinna. En við kannski erum með ungar stelpur sem að settu kannski of mikið mikilvægi í þennan leik, líta á það sem við getum hreinan úrslita leik um 8. sætið. Ég lít bara ekki þannig á það, það er ennþá tværum fyrir eftir, það er allt sem að getur ennþá gerst. Jafntefli er vissulega betra heldur en tap, en mér fannst við alltaf vera með undirtökin í þessi leik. Við vorum að komast í 5 mörki yfir, 6 mörki yfir, 3 mörki yfir, þær voru alltaf að ná okkur, við vorum alltaf að slíta okkur frá, alltaf þegar við áttum að klára leikinn. Þá kemur mikið af tæknifeilum, einstaklingsmistökum í vörn, taugatitringur, spenna. Þetta var erfiður leikur sem fer í reynslubankann. Kannski ekkert óeðlegt að spenna hafi verið milla hjá leikmönnum. Já, ef þið hefðu tekið bæði stíginn þá hefðu nú verið konum við, já, níu fingur á 8. setið. Ég reyndar ekki að sammála því. Við hefum hvað, fengið verið 3 stig á undan og 4 stig í pottinu. Við hefum ekkert gefins eftir að leikjum. Við erum ekkert í þeirri stöð að eiga að vinna einhver. Mér fannst við samt hafa yfirhöndina í dag, svona stóran hluta leiknum. Og ég verð bara að segja það, hérna, það voru lykilmenn hjá mér sem voru ekki alveg að höndla spennustíði í leiknum og ég þarf bara að skoða það sjálfur og með leikmönnum. Við reyndar vorum að spila á mjög erfiðan leik fyrir svona sjálfstraustið og andlegu liðina á fimmtudaginn þar sem að vantaði mikið að leikmönnum. Sumir leikmannana sem fengu þá útreið voru pínu miður sín í dag, kannski eðlilega. En það má aldrei ekki gleyma því að við höfum aldrei komið inn í dyrhansi og náði stig. Við höfum aldrei unnið þar áður, við unnið þar fyrir jól, við höfum aldrei unnið hér, við höfum aldrei gert jafntefli hér, þannig að við vorum að brjóta ákveðin ís, þannig að það er ekki hægt að vera ánægður. En ég er samt ekki ánægður, þannig að þetta er svona eins og sást að það fagnaði enginn eftir leik. Já, eins og þú segir, leikurinn sem ég átti á í síðustum fyrir á móti Gróttu sem einhvern veginn slæm útreið, liðið svona kannski, já, ennþá í sárum eftir það? Já, kannski aðalega bara í sárum. Bæði andlega og líkamlega? Já, bara aðalega líkamlega vegna þess að það vantaði einhverja 4-5 leikmenn á móti Gróttu. Sumir máttu spila kortir í þeim leik, þeir eru ekkert búin að læknast á 2 dögum. Það voru margir í dag að spila á hörkunni. Mikilvægi þessa leiks, það meira heldur við síðasta leik. Ég meina, ímyndaðar ef við hefum mætt Gróttu á fimmtudaginn og Anna Úrsula hefði verið hætt í handbolta og Lovísa Thompson hefði verið með slit í krossband. Laufey Ásta og Sunna María hefði ekki verið með og Karolína Bærens hefði verið í marki í seinni hálfleik. Heldur þú að við hefum kannski unnið þær með 20? Ég veit ekki. En það fer samt á sálina, við erum lið, við vinnum saman, við töpum saman og auðvitað komum við pínulítið beygðar í dag, en mér fannst við samt eiga að vinna, þrátt fyrir allt. Haldið, já, forystunum 8. sæti áfram, það er jákvætt. Já, ég meina, þú veist, það var aldrei neitt annað inn í myndinni en að það yrði bara oft að fara í síðasta leik. Sama hvort eða unnið tapaði að gert jafntefli í dag, þá er mótið ekkert búið, við erum ekki búin að tryggja neitt. Það er ennþá 4 stig í pottinum, Háka getur hæglega unnið næstu 2 leiki, við getum hæglega að tapa næstu 2 leiki. Nú er það bara næsti leikur og við þurfum bara að klára okkar prógram, við fyrir mér næstu 2 leiki til að vinna þá. Þannig að þetta er í okkar höndum ennþá, það er það sem ég ákveð. Takk fyrir.